Nyob zoo rau tag nrho kuv tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus. Es zoo siab ntau uas hnub no los kuv tau rov qab los ntsib nej nyob rau hauv kuv dab neeg ntuj qub qab channel hauv no dua ib zaug ntxiv. Es nyob li hnub me ntawm no los kuv yuav rov qab los nrog txoj me dab neeg Yaj Kim Txuj. Es nyob li Yaj Kim Txuj ntu ntawm no los nws kuj yuav yog ntu 10 kiag lawm thiab. Es kuv yuav muab coj los piav tham txuas ntxiv rau ntu 9 uas peb twb muab tham tso tseg dhau los mus ntawd lawm. Es nyob li Yaj Kim Txuj ntu 10 ntawm no los kuj yog ib ntu uas muaj zoo lub ntsiab lus, tham tau muaj ceev lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab kuv tsoom me phooj ywg. Es yog li ntawd txuas ntxiv tom ntej no mus, txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab hla lub caij nyoog, ces kuv yuav thov nqua hu coj caw yaum tag nrho kuv tsoom me phooj ywg, tsis hais koj yuav nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg lawm los xij, thov laug zias koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv soj qab taug lw koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv Yaj Kim Txuj ntu 10 hauv no seb kuv ho yuav muab piav tau txawv txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Peb leej tib neeg nyob, txawm hais tias koj yuav mus deb npaum li twg, yuav tau lawm tsheej ncua kev tsheej lub hli kev, los yog thaum koj poj niam tej cuab koj tus niam tsev nyob rau nram vaj nram tsev tau ntsib txoj kev uas muaj txoj kev yuav sib dag sib zog, ces txawm koj nyob deb npaum twg los koj yeej rov qab los. Lub sij hawm no Yaj Kim Txuj los txog ntua rau vaj loog huab tais vaj Hmoob, tam sim no lawv txoj kev sib tw tab tom pib, tab tom tawm tsam muaj yeej kiag ob tug uas yog Lis Yaj thiab Yaj Lwm nkawd ob leeg. Rau ntawd lub sij hawm no Yaj Kim Txuj thiab Nkauj Suab nkawd ob leeg thiaj tau los mus zaum nyob rau puag pem toj saib tuaj mus rau cov tub hluas sib tw. Cov tub txuj teb cov muaj txuj siab siab xwb, yog ib co uas txawj txeej teg siab sib ntshaw ntsij ntsoov. Tiam sis muab saib los mus lawm Yaj Lwm thiab Lis Yaj nkawd ob leeg yuav yog ob tug muaj tub ntsuj siab dua ntais ntawm lawv pab pawg tuaj mus sib tawm tsam sib tw nyob rau hauv vaj loog huab tais ntawm no. Tiam sis tseem tshuav ntau tus muaj tub ntsuj siab uas yog muab xam los tag nrho, ces tseem tshuav yog li ntawm peb lub vaj loog cov tub ntsuj yuav tuaj mus kawm, yuav tuaj mus sib tw nyob rau hauv lub vaj loog no thiab. Thaum ntawd nyob rau sab tom Yaj Kim Txuj sab laug yog Nkauj Suab, nyob ntawm Yaj Kim Txuj sab xis yog ib tug thawj txiv tsav xwm uas yog thaum Yaj Kim Txuj mus ua tsov nyob rau pem Suav teb lawm, nyob rau pem ciam teb Suav lawm, ces tus thawj txiv tsav xwm no yuav yog tus los mus nyob saib xyuas vaj loog ntag. Thaum ntawd thawj txiv tsav xwm thiaj tau saib saib tuaj mus pom Yaj Lwm thiab Lis Yaj nkawd ob leeg tau los mus zaum nyob rau ntawm ib cag saib rau cov tub sib tw. Nkawd yeej sib tham sib ntxhi cuav xwb. Thaum ntawd tus thawj txiv tsav xwm no nws lub npe ua Hawj Koob Xwm no. Thaum ntawd Hawj Koob Xwm saib saib tuaj mus pom Lis Yaj thiab Yaj Lwm nkawd ob leeg sib ntxhi cuav, Yaj Lwm thiaj hais rau Lis Yaj hais tias, Lis Yaj, yog tias muaj txoj hmoo ob kwv tij no tau nce los yog tuam thawj tub rog nrog txiv huab tais Yaj Kim Txuj, kuv yuav rau rau siab peem kom tau teb tau chaw. Tom qab ntawd mam li los yuav poj yuav sev kom kuv tau tuam thawj tub rog nyob rau vaj loog no. Kuv rau rau siab ntso tsim kuv lub koob lub npe rau kom leej twg hnov txog los twb tshiab ntshai. Thaum ntawd Lis Yaj thiaj tau teb rau Yaj Lwm hais tias, Tij laug Yaj Lwm, kuv los kuj plhom siab rau koj kawg nkaus qhov koj yuav los mus tsim koob tsim npe thiab tsim kho teb chaws, kuv los kuj yuav xav ib yam li ntawm koj thiab. Thaum ntawd Yaj Lwm thiab Lis Yaj nkawd ob leeg thiaj los sib tuav tes sib zoo ua kwv ua tij. Thaum ntawd lawv sib tw tag nrho li ntawd 4 moos tsav tsaus ntuj ntawd xwb, ces txiv huab tais Yaj Kim Txuj thiaj tau hu tag nrho cov tub sib tw uas muaj yeej los mus nyob rau ntawm txiv huab tais Yaj Kim Txuj chav. Thaum ntawd txiv huab tais Yaj Kim Txuj thiaj tau hais rau Yaj Lwm thiab Lis Yaj nkawd ob leeg hais tias, Neb ob leeg tsis txhob tsa maj mus so, ib pliag no neb los ntsib kuv nyob rau tom chav sib sab laj nrog rau thawj txiv tsav xwm Hawj Koob Xwm. nej peb leeg los rau tom chav sib sab laj. Kuv yuav los nyob rau sab tod thiab cov txiv tsav xwm thiab cov tub txiav txim yuav los nyob rau sab tod. Peb yuav muaj rooj sib sab laj los zaum no yuav teeb tsa tua thawj tub rog loj. Thaum ntawd Yaj Lwm thiab Lis Yaj nkawd ob leeg thiaj tau hais tias, Ua li ntawd txiv huab tais, ib chim no peb mam li los nyob rau sab tod. Thaum ntawd txiv huab tais Yaj Kim Txuj thiab niam huab tais Nkauj Suab nkawd ob leeg thiaj tau taug kev los rau pem lub tuam tsev loj loj yog pem lub tsev huab tais lawm. Sij hawm no tib pliag ntshis xwb lub ntuj tsaus kiag, rov dub ntais ntawm qhov muag xwb. Txiv huab tais Yaj Kim Txuj twb tuaj nyob ntua rau tom chav sib sab laj zaum kiag lub rooj loj ntawm ntais puag pem toj. Thaum ntawd thawj txiv tsav xwm Hawj Koob Xwm thiab Yaj Lwm thiab Lis Yaj nkawd ob leeg nrog rau thawj txiv tsav xwm Hawj Koob Xwm lawv peb leeg thiaj tau los mus kiag tam sim ntawd. Thawj txiv tsav xwm Hawj Koob Xwm los sawv kiag rau ntawm txiv huab tais Yaj Kim Txuj ib sab, Yaj Lwm thiab Lis Yaj nkawd ob leeg zaum rau ob lub rooj puag nram qab. Vim tias cov rooj puag pem toj no ces yog cov tub txiav txim thiab cov thawj txiv tsav xwm lawv zaum nyob rau pem no lawm. Thaum ntawd nkawd ob leeg los txog saib zog ces tsis muaj rooj zaum li ne. Thaum ntawd nkawd thiaj li xav hais tias zaum no ntawm no yog vaj loog huab tais, tsis muaj tsab cai yuav zaum tau. Thaum nkawd ob leeg thiaj sawv nyob rau sab nrad thiab hawm kiag txiv huab tais tias, Hub hwm koj txiv huab tais Yaj Kim Txuj. Thaum ntawd Yaj Kim Txuj thiaj li tsa nkawd sawv tias sawv tau lawm. Thaum ntawd cov tub txiav txim lawv sawv daws thiaj li npuaj teg zom zaws hais tias, Tam sim no peb twb xaiv tau ob leeg tuam thawj tub rog lawm txiv huab tais. Thaum ntawd Yaj Lwm thiab Lis Yaj nkawd ob leeg sib sib ntsia tag thiaj tau hais tias, Xaiv tau leej twg? Thaum ntawd cov thawj txiv tsav xwm thiab cov tub txiav txim thiaj tau npuaj npuaj teg hais tias, Tam sim no peb xaiv tau yog tuam thawj tub rog Yaj Lwm thiab nrog rau tus tub lub npe hu ua Lis Yaj no, nkawd ob leeg tau txais qib nce los yog tuam thawj tub rog qib ob nyob rau hauv vaj loog huab tais Vaj Moob Huaj Yaj, yog ob tug yuav tau nqis tes mus pab teb pab chaw tam sim no lawm ntag. Vim hais tias tam sim no nyob rau pem ciam teb Suav mas nws yuav muaj yog tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim thiab nrog rau ob tug tuam thawj tub rog muaj txuj siab nyob rau sab pem, tiam sis Suav liab cov tub rog los coob thiab Suav liab cov thawj tub rog los txuj tsis yog dog dig. Tam sim no paub hais tias tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim lawv yuav tiv thaiv tsis tau lawm, vim hais tias Suav liab nyob rau sab tod mas coob kawg nkaus, txawm tias lawv yuav tau peb tsab ntaj muaj hwj chim nyob rau pem lawm los yeej yuav tiv thaiv tsis tau, vim hais tias tsab ntaj txeej teg qaum ntuj thiab tsab ntaj txeej teg ib los nyob rau hauv vaj loog no lawm. Pes tsawg tsab ntaj txeej teg ob thiab tsab ntaj tooj liab thiab nrog rau tsab ntaj tooj daj xwb, mas yuav tiv thaiv cug tes tsis tau nrog Suav liab cov tub rog. Thaum ntawd Yaj Kim Txuj thiaj tau sawv kiag nyob rau puag pem toj thiab thiaj hais rau Yaj Lwm hais tias, Tub Yaj Lwm, koj yog ib tug neeg muaj tub ntsuj txeej teg siab kawg nkaus. Yog li ntawd kuv teeb tsa koj yog tus tuam thawj tub rog qib ob nyob rau ntawm tuam thawj tub rog Tshaj Txuj, ho tuam thawj tub rog Lis Yaj, kuv thov teeb tsa koj yog tus tuam thawj tub rog qib ob nyob rau ntawm tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim. Nej ob leeg no yuav nrog ob tug tuam thawj tub rog no sib tawm tsam txij tog txij pem. Txawm yuav teb chaws yuav zoo li cas los nej yuav tsum tau siv kom dag tag nej lub dag lub zog ntag. Mas lawv cov nyob rau vaj loog huab tais ntawm no mas thaum lawv yuav los sib sab laj teeb tsa tuam thawj tub rog li ntawm no mas lawv yuav hais cov lus li ntawm no los mus xwb. Tiam sis nyob li ntawd Yaj Lwm nws yog ib tug neeg muaj tub ntsuj siab thiab nws lub hom phiaj teeb tseg yog tsim teb kho chaw xwb. Qhov nws mus kawm tub ntsuj 10 lub xyoo no yog nws los mus kawm los mus pab lub teb lub chaw thiab tawm tsam kev tsov rog xwb. Thaum ntawd Yaj Lwm thiaj tau hawm kiag txiv huab tais tias, Hub hwm koj txiv huab tais Yaj Kim Txuj, nyuam yaus txaus siab yuav los ua txiv huab tais Yaj Kim Txuj ib tug tub rog thiab hle lub luag hauj lwm zaum no. Thaum ntawd Lis Yaj lawv thiaj li pe hawm kiag tias, Hub hwm koj txiv huab tais Vaj Moob Yaj Kim Txuj, kuv Lis Yaj los thov txais lub luag hauj lwm tuam thawj tub rog zaum no thiab. Thaum ntawd nkawd ob leeg thiaj hub hwm tag nrho xwb. Thaum ntawd Yaj Kim Txuj thiaj teeb tsa kiag tam sim ntawd ntag hais tias tam sim no Suav liab pib qhib kev tsov rog tuaj mus lawm. Thaum ntawd thawj txiv tsav xwm Vwj Koob Tsheej twb tau xa ib tsab ntawv los mus rau txiv huab tais Yaj Kim Txuj tias tam sim no mas Suav liab qhib kev tsov rog tuaj lawm ntag. Yog hais tias tsis xa tub rog mus pab ces ntseeg tsis tau tias xyov puas yuav cug tes tau Suav liab cov tub rog zaum no. Thaum ntawd Yaj Kim Txuj thiaj tau xaiv teeb tsa ob tug tuam thawj tub rog no mus ua ntej, ho txoj kev sib tw ces cia mam li cia rau cov tub hluas nws rov qab sib tw mus ntxiv uas yog qib, yuav txais qib tshiab tom ntej no. Thaum ntawd tuam thawj tub rog Yaj Lwm thiab tuam thawj tub rog Lis Yaj nkawd ob leeg thiaj tau coj nkawd cov tub rog ntag. Txiv huab tais Yaj Kim Txuj tau cob yog 5 txhiab leej tub rog rau tuam thawj tub rog Yaj Lwm, ho cob yog 5 txhiab leej tub rog rau tuam thawj tub rog Lis Yaj. Nkawd ob leeg no coj tag nrho yog 10 txhiab leej tub rog nce tso pem Suav teb ciam teb pem ntag. Ho nyob li ntawm thawj tub rog Yaj, thawj tub rog Tshaj Txuj, nws coj tag nrho yog 100 txhiab leej tub rog nyob zov lub vaj loog ntawm no. Tiam sis cov tub rog tag nrho nyob rau vaj loog no yog tag nrho yog 500 txhiab leej. Tiam sis 1 txhiab leej no nws yog tuam thawj tub rog Tshaj Txuj nws cov tub rog, ho nyob li ntawm 4 txhiab leej ces yog huab tais Vaj Moob cov tub rog ntag. Thaum ntawd thiaj tau teeb tsa nkawd ob leeg no coj yog 10 txhiab leej tub rog mus txuam nrog rau 400 txhiab leej tub rog nyob rau pem ciam teb Suav, mus cuj tes nrog Suav liab nyob rau sab pem ntag. Lub sij hawm no nkawd ob leeg, tuam thawj tub rog Yaj Lwm caij tsawv teb tug txiv nees dub nqa rab ntaj hmuv rau ntawm tes es tsawv rab ntaj tooj liab rau nraum nraub qaum ntag. Os, tsawv rab ntaj tooj liab na, rab ntaj uas yog muab ntshav coj los siv ntshav los mus ceem lub plawv ntaj liab plaim ci hob, ho nyob rau ntawm ob zab niag ntaj mas ntse ntsuav zuag plias. Tam sim ntawd tuam thawj tub rog Lis Yaj ev tsawv nws rab ntaj rau nraum nraub qaum teb rab dej paug ntse ntsuav zuag plias thiab xwb ntag. Ho nyob li ntawd cov tub rog ces tag nrho yog 10 txhiab leej, nyob ncig tag nrho ob tug tuam thawj tub rog nyob rau hauv nruab nrab ntag. Tam sim ntawd lawv tuaj mus txog ntua rau pem ciam teb Suav xwb, Suav liab cov tub rog mas coob tsis coob nphau puag sab tod tuaj mus. Tam sim ntawd nyob rau lub vaj loog nyob rau pem no uas yog thawj txiv tsav xwm Vwj Koob Tsheej lawv nyob rau hauv lub vaj loog no. Lub vaj loog no ua lub vaj loog dawm tshav tuaj no, mas lub vaj loog dawm tshav tuaj ntawm no mas txhua txhua tag kis sawv ntxov lub hnub yeej tuaj ci ntua. Meem xub xub tuaj mus ziab tsaug lub vaj loog ntawm no ces muab hu tias lub vaj loog dawm tshav tuaj no xwb. Thaum ntawd lawv nyob rau lub vaj loog ntawm no ntag, Suav liab cov tub rog tuaj thab tawm tsam npaum li twg los cov tub rog tsawg kawg nkaus thiab lawv tsis muaj tub rog, lawv tuam thawj tub rog tsis txaus ces lawv thiaj tsis muaj cuab kav yuav qhib kev tso rog tawm tsam nrog Suav liab cov tub rog. Sij hawm no tuam thawj tub rog Yaj Lwm thiaj coj kiag nws cov tub rog tuaj mus rau sab laug tuaj mus. Tuam thawj tub rog Lis Yaj coj kiag nws cov tub rog tuaj rau sab xis tuaj mus, txog ntua rau hauv vaj loog xwb thiaj tuaj mus sib sab laj nrog thawj txiv tsav xwm Vwj Koob Tsheej thiab los mus sab laj nrog tuam thawj tub rog Yaj Luj Kis, tuam thawj tub rog Yaj Tsheej, nkawd ob leeg los mus sib sab laj. Tam sim ntawd lawv cov tub rog tuaj rau sab hauv no, tam sim no mas yog tsib leeg tuam thawj tub rog loj lawm ntag. Tiam sis nyob li ntawm tuam thawj tub rog Yaj Lwm nws yog tuam thawj tub rog Yaj Luj Kis tus tub rog uas yog tus sab tes sab xis. Ho nyob li ntawd Lis Yaj ces nws tus tuam thawj loj nyob rau nram vaj loog lawm, tseem tsis tau tuaj. Thaum ntawd lawv thiaj qhib kev tso rog twb nrog Suav ua rog ib npluav. Tam sim ntawd Suav ces coob tsis coob rau sab nraud, tub rog Suav ces poog pog sab nraud tuaj mus. Thaum ntawd tuam thawj tub rog Yaj Lwm thiaj tau hais rau thawj txiv tsav xwm Vwj Koob Tsheej tias, Thawj txiv tsav xwm, tam sim no peb ua tsis tau, peb cov tub rog twb tuaj tag nrho yog 400 tawm txhiab leej ntawm no lawm, peb cia li qhib kev tso rog muab cov Suav liab ntxov ntxuav kiag xwb. Tab sis mas tam sim no Suav liab tuaj, Suav liab nws tuaj tsis coob npaum li qub lawm. Suav liab nws tuaj yog 3 txhiab leej tub rog, 300 txhiab leej tub rog xwb. Ho nyob li ntawd tuam thawj tub rog Yaj Lwm thiab tuam thawj tub rog Lis Yaj nkawd ob leeg coj tub rog tuaj nram vaj loog tuaj twb yog 10 txhiab leej thiab nrog rau 400 txhiab leej nyob rau hauv lub vaj loog dawm tshav tuaj ntawm no thiab, ces yuav yog tag nrho yog 410 txhiab leej tub rog. Thaum ntawd lawv thiaj qhib kiag qhov rooj vag lauj, qhib hlo qhov rooj vag xwb ces tub rog Hmoob ces nphau poog pauj hauv vaj loog tawm cuag tsis hauv no los mus ces Suav liab rho ntaj los mus nrog cov tub rog Hmoob sib tawm tsam lauj. Pom tuam thawj tub rog Yaj Lwm rho kiag nws rab ntaj teb laj tom ntawd tuaj mus cig plaws ib teg ntsais ntsia liab plaim xwb, ua nws cov tub rog Suav liab ces tus muaj plaub tsib leeg duav tu tag nrho. Ho pom kiag tuam thawj tub rog Lis Yaj rho nws rab ntaj tib leeg ntsais ntsia dawb paug tuaj mus xwb ua nws cov tub rog ces caj dab tu tus yees thiab xwb ntag. Pom tuam thawj tub rog Yaj Luj Kis tawm plaws tom rooj vag tuaj mus rab ntaj txeej tes ob teb rab lub plawv dub nciab ci npua, ob sab hniav ces ntse ntsuav zuag plias. Tam sim ntawd xwb ntag, teb laj tau tuaj nws cig ntsais ntsia ib nthwv liab plaim tam sim ntawd tuaj mus dub nrog rau koj dawb tuaj mus teb ntsais ntsia peb kab xwb ua nws tub rog Suav liab ces tuag txog 10 tawm leej nkaus lauj. Ua rau tuam thawj tub rog Yaj Lwm thiab tuam thawj tub rog Lis Yaj nkawd ces ceeb plhws tam sim ntawd tig zog tuaj saib tom qab ua ciav tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim ev rawv tsab ntaj rau nraum nraub qaum nqa rawv teb tsab ntaj mus thooj txhij tam sim ntawd xwb. Nws laj nws tsab ntaj tuaj mus cov tub rog tuag zom zaws xwb ces twb tig rov qab muab nws tsab ntaj ntsaws nkaus rau hauv hnab lawm. Nqa rawv tib tsab ntaj mus loj loj ntev ntev luaj nkaus ib txhib ntshab tus niam dawb paug ci npua ntse ntsuav zuag plias. Tsab ko ntaj ntev ib dag txais los rau ntawm tsab ntaj xwb, ntev ib dag npab nkaus, tsab ko ntaj muaj peev xwm ntev li ntawm ib dag txais. Teb caij nees khiav tus yees tsab tus teb tuag txiv nees ntaj, hnav cia khaub ncaws tooj liab ntoo lub kaus mom tooj liab cov ntxhuav yog ntxhuav dub. Caij nees ces khiav sam lam sab tod tuaj mus. Ho nyob li ntawd tuam thawj tub rog Yaj Lwm thiab tuam thawj tub rog Lis Yaj nkawd ob leeg mas nkawd tsuas yog hnav ob cev khaub ncaws hlau dawb xwb, pom tos nco xwb ces kauv yeem sab tod los teb lub khaub zeeg cua sab tod tuaj mus ntag. Tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim siv nws cov tub ntsuj txeeg tes ntaus tod tuaj mus ces teb su liab pov pem tshee. Tos nco xwb, pom tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim tuaj txog ntua xwb, laj tsab npuv ces fiav pem sim saum nraub qaum nees xwb. Mas lawv cov kev sib tawm tsam saum nraub qaum nees no mas yuav txiav ntaj rau hauv av mas tsis yog yuav txiav yooj yooj yim kiag li ntag. Koj tsum tau paub tua ntaj saum nraub qaum nees rau hauv av uas yuav txiav cov tub rog thiab. Yog tias koj tsis paub tua ntaj saum nraub qaum nees es koj cia li txiav sab hauv xwb ces tsam koj yuav txiav raug koj tus txiv nees caj dab tu thiab. Tam sim ntawd tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim ces dhia fiav sawv sim, caij nws tus txiv nees ces qaij leg sab tod xwb mas. Tam sim ntawd tuam thawj tub rog Yaj Lwm thiab tuam thawj tub rog Lis Yaj nkawd ob leeg tuaj mus tawm tsam tam sim ntawd nyob kiag rau tom plawv muaj ob tug tuam thawj tub rog Suav liab nqa rawv ob tsab ntaj hmuv thiab ntag. Tuam thawj tub rog Yaj Lwm siv nws tsab ntaj, tam sim ntawd muab nws tsab ntaj ntsaws ntsov ntseeg rau saum hnab nqa nws tsab ntaj hmuv thiab ntag. Teb tsab yog tsab hmuv tshaj yeej, tiam sis tus ko ntev ib dag npab txhais ib yam tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim tsab, tiam sis tus ntaj nyob rau pem uas yog nyob rau pem lub hau mas yog tsab ntaj hmuv uas yog ntse ob tog niam, zoo nkaus li tsab hmuv ntawd ntag, tab sis mas tsab tus hau hmuv pem mas ntev li ntawm ib dag npab nkaus. Ho nyob li ntawd tus ko ces xav mas ntev ntawm ib dag txhais nkaus ntag. Ho nyob li ntawd tuam thawj tub rog Lis Yaj los nws nqa rawv nws tsab ntaj teb tsab ci npua ntsaws ntsov ntseeg rau saum hnab thiab xwb ntag. Tuam thawj tub rog Lis Yaj nws tsab ntaj hmuv mas yog ib tsab ntse uas yog ntse sab niam muaj ib sab qw kawb zeem zuag plias ua cov theem ntaiv npaum nkaus hniav kaw nyob rau saum sab qw, ho nyob rau nrad muaj ib qho kawb los rau pem tus ntaj uas yog yuav los mus txheem ntaj pem. Thaum ntawd nkawd ob leeg sib tawm tsam fiav pem sim tuaj mus ces ua nws tub rog Suav liab ces pov pem tsees. Thaum ntawd Suav liab tawm tsam tsis yeej, tib pliag ntshis xwb cov Suav liab thim zog rov qab lawm ntag. Thaum ntawd lawv thiaj muab cov Suav liab tsaws tuaj mus dhau plaws cov Suav liab lub yeej tub rog, ua rau cov Suav liab ces khiav mus txog ntua rau tom lub nroog uas yog nyob rau tom yuav luag txog ciam teb tod ntag. Thaum ntawd nyob rau ntawm lawv pab tub rog Hmoob ces thiaj mus muab lawv lub yeej tub rog no hlawv uas nws kuj nyiag nplaim ces kuj sib ntswg zov, rov qab los mus zov kiag lub yeej tub rog ntawm no lawm ntag, tso tuam thawj tub rog Yaj Lwm yog tus zov ntag. Ho nyob ntawm tuam thawj tub rog Lis Yaj ces rov qab los rau tom lub vaj loog ntawm tshav tuaj los mus nrog thawj txiv tsav xwm Vwj Koob Tsheej lawv sib sab laj nyob rau sab tom no. Ho nyob li ntawd tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim los kuj los rau sab tom no thiab, tseg li ntawm 100 txhiab leej tub rog nrog tuam thawj tub rog Yaj Lwm zov nyob rau sab tom no thiab. Saib xyuas kev tsuaj ntse. Lub sij hawm no tig rov qab los rau nram lub vaj loog Huaj Yaj vaj loog vaj Hmoob os. Txiv huab tais Yaj Kim Txuj thiab niam huab tais Nkauj Suab nkawd ob leeg tau los nyob tsis ntev kiag tom qab ob lub hlis xwb, niam huab tais Nkauj Suab los so lawm, los so kiag xwb kuj tau tus me tub ntxim ntxim hlub tas zog. Nkawd thiaj muab tis lub npe hu hais tias Yaj Ncuab no. Lub sij hawm no yog lub sij hawm uas niam huab tais Nkauj Suab los mus so, tau tus me tub loj ntug ntoo tes taw pham kawg nkaus li, ntxim ntxim hlub tas zog. Qhov uas lawv sij muab lawv tsev neeg no tis hu ua Yaj Ncuab uas yog txawm tias yog tus tub ntawm no los lawv muab tis hu Yaj Ncuab los vim yog txiv huab tais Yaj Kim Txuj lawv tsev neeg yog tsev neeg xeem Yaj, lawv tsis pub kom lawv lub npe xeem Yaj ploj mus, ces lawv thiaj li muab tus tub ntawm no tis hu ua tus tub Yaj Ncuab uas yog tub huab tais Yaj Ncuab ntag. Thaum ntawd nyob rau ntawd tub huab tais Yaj Kim Txuj nws tsev neeg yeej tsis pub ib lub npe uas yog tsev neeg xeem Yaj poob kiag li. Kawg kiag tias tub huab tais Yaj Kim Txuj los nws tseem yuav tau yog lub npe Yaj no thiab. Sij hawm no lawv sawv daws tau los mus zoo siab kawg nkaus, thawj txiv tsav xwm los nws yeej, thawj txiv tsav xwm Hawj Koob Xwm los nws zoo siab kawg nkaus thaum uas pom Yaj Ncuab yog ib tug tub zoo zoo nraug tas zog, dawb mos plhu dawb dawb zoo zoo nraug. Thaum ntawd thawj txiv tsav xwm Hawj Koob Xwm thiaj li los puag nkaus hais tias, Ua, tub huab tais zoo nraug kawg nkaus li, sim muab rau kuv puag ib nyuag pliag seb. Thaum ntawd lawv thiaj muab cev nkaus rau thawj txiv tsav xwm Hawj Koob Xwm puag kiag, ua rau Yaj Ncuab ces tig tuaj mus ntsia ntsia thawj txiv tsav xwm tag ua lub ntsej muag luag ntxhi, nyuam qhuav yug los xwb tiam sis nws twb txawm siv txawj luag lawm. Tseem tsis tau tuaj niam tiam sis mas yeej pab qw lawm ntag, qw ib ab ib ab lawm. Sij hawm no Yaj Kim Txuj zoo siab kawg nkaus, Nkauj Suab los nws kuj zoo siab kawg nkaus thiab, puag kiag nkawd tus me nyuam rau xub ntiag os, hlub hlub tas zog. Thaum ntawd tub huab tais Yaj Kim Txuj los saib saib nws tus poj niam peb lub hlis, nws tus poj niam puv hli kiag, ces nws twb hais rau nws poj niam hais tias, Koj niam, tam sim no ces ntshe yuav tsis tau lawm. Txiv huab tais yuav tau mus lawm no mog, ntshe yuav tseg kuv me niam tsev thiab kuv tus me tub nyob rau hauv vaj loog. Es neb tsis txhob txhawj, nyob rau vaj loog no twb muaj tub txib ntxhais qhev, muaj thawj txiv tsav xwm, muaj tuam thawj tub rog zoo lawm, es neb tsis txhob ntshai. Kuv mus nyob rau pem tshav rog, zoo sij hawm kuv mam rov qab los saib neb nawb mog. Thaum ntawd nyob rau ntawd Nkauj Suab ces nws tsis kheev Yaj Kim Txuj mus li, tiam sis li cas los yog kev tsov rog ces yuav tsum tau mus lawm. Thaum ntawd Yaj Kim Txuj thiaj tau tawm plaws coj tag nrho yog 100 txhiab leej tub rog mus thiab lauj. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv tsoom me phooj ywg uas nej tseem cov los nrog kuv mloog txog ntua lub sij hawm kawg nkaus ntawm no thiab. Es thaum nej mloog tas lawm thov nov qab like thiab subscribe pub rau kuv yog tus tham, txhawm rau qhov kom koj thiaj tau mloog txais mloog ntua yuav los tom ntej no. Yog tias thaum koj mloog tas lawm thov nov qab nias lub tswb nyob rau ntawm ib sab no rau kuv thiab. Es thaum kuv tso dab neeg tshiab tuaj lawm los yog zaj tshiab tuaj lawm, tsis dab neeg tu siab los yog tias dab neeg Yaj Kim Txuj, koj thiaj yog tus xub xub tau mloog thawj zaug ua ntej ntag. Es kuv muaj lus ua tsaug ntau.